សួស្តីអ្នកនរគ្នាឥឡូវយើងរៀនពីកូដលុបនៅក្នុងភាសា Arduino បន្តទៀតអញ្ចឹងការមុនគឺយើងរៀនពី for loop ឥឡូវយើងសាកល្បង while loop ម្ដងអញ្ចឹងអាពីរហ្នឹងគឺវាដូចវាអត់ខុសគ្នាគឺវាដូចតែគ្នាទេគ្រាន់តែរបៀបសរសេរគឺផ្សេងគ្នាវាស្រដៀងគ្នាដែរអញ្ចឹងមើលយើងមើល structure សំណង់របស់កូដរបស់ while loop ចុង while loop គឺយើងតាំងអាញ៉ាត់នៅខាងលើហើយឲ្យចំណុចចាប់ផ្ដើមមាននៅខាងលើហើយទើបយើងដាក់លក្ខខណ្ឌឲ្យបានយើងធ្វើការនៅក្នុងអាឃ្នាបហ្នឹងបន្ទាប់មកគឺយើងដាក់បូកនៅខាងក្រោម copy for loop គឺយើងចំណុចចាប់ផ្ដើមនៅក្នុងវងកញ្ចក់ហើយបានយើងដាក់លក្ខខណ្ឌឲ្យបានអាញ៉ាត់វាចាប់ចំណុចចាប់ផ្ដើមរបស់វាកើនឬថយអញ្ចឹង while loop គឺ under គេប្រើពាក្យ while ហើយគេដាក់លក្ខខណ្ឌនៅក្នុងវងកញ្ចក់មុខ while ហ្នឹងអញ្ចឹងឥឡូវយើងសាកសរសេរតែម្ដងមុននឹងយើងចាប់ផ្ដើមសរសេរកូដ Arduino របស់យើងត្រូវភ្ជាប់ Arduino ជាមួយនឹងកុំព្យូទ័ររបស់យើងដោយប្រើខ្សែ USB អញ្ចឹងយើងសរសេរមកគឺយើងតាំងអាញ៉ាត់ចំណុចចាប់ផ្ដើមមួយយើងតាំងអីក៏បានដែរអញ្ចឹងយើងតាំង integer ជាអាញ៉ាត់ជាចំនួនកូដ relative អញ្ចឹងយើងដាក់អាញ៉ាត់ e អញ្ចឹងយើងឲ្យវាស្មើ0អញ្ចេះឬក៏យើងតាំងអាញ៉ាត់តាអាញ៉ាត់ e អញ្ចេះក៏បានដែរវាដូចតែគ្នាទេបន្ទាប់មកចាំយើងដាក់ឲ្យ e វាគឺស្មើនឹង0យើងចង់ឲ្យ e វាចាប់ផ្ដើមពីចំណុចប្រហែលក៏បានដែរវាដូចតែ for loop ទេអញ្ចឹងដំបូងខ្ញុំចាប់ខ្ញុំដាក់serial.begin មួយដើម្បី print តន័យមើលនៅក្នុង serial motor លើ computer យើងអញ្ចឹង serial.begin ដើម្បីតំណាក់តំណងរវាង Arduino Uno ជាមួយនឹង computer ដើម្បីបង្ហាញ print តម្លៃលេខយើងមើលអញ្ចឹង band របស់ Arduino Uno គឺ9600អញ្ចឹងនៅក្នុងកូដវ៉ាដំបូងគឺយើងចំណុចចាប់ដើមមកយើងគឺ e វាគឺស្មើ0បន្ទាប់មកយើងសេ while ឃើញមានលូតរៀងពណ៌រៀងកម៉ៅអាហ្នឹងគឺវាចូល keyword នៅក្នុង Arduino IDE ហើយបើវាយើងវាយខុសគឺវាចេញពណ៌ខៀវអញ្ចឹងវាអត់ស្គាល់ keyword ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យ while បើកបងកញ្ចក់ហ្នឹងគឺយើងដាក់លក្ខខណ្ឌអី e ធំជាងឬក៏តូចជាងទៅវាធ្វើការអញ្ចឹងយើងដាក់ e តូចជាង10អញ្ចឹងមានន័យថាវាតូចជាងដាច់ខាត10ខណៈដែលប្រសិនបើតម្លៃ e វាតូចជាង10អញ្ចឹងមានន័យថាវានឹងធ្វើការនៅក្នុងមួយឃ្នាបនេះអញ្ចឹងយើងចង់ធ្វើអីក៏បានដែរយើងឧទាហរណ៍ថា serial.print print ឲ្យចូលបន្ទាត់ហ្មងទៅខ្ញុំ print អញ្ញត្តិ e អញ្ចឹងវាចង់ដឹងថាវាធ្វើការប្រហែលបើយើងដាក់តែប៉ុណ្្នឹងគឺវា print e ស្មើ0វា print e e e រហូតប៉ុន្តែយើង structure វាមួយចំណុចមួយទៀតគឺចំណុចចាប់ផ្ដើមរបស់យើងចំណុចកើនឬក៏ថយអញ្ចឹងយើងអាច e កើនម្ដង1ឬក៏កើនម្ដង2ក៏បានដែរ e ស្មើ e + 1ឬក៏ស្មើ e ស្មើ e + 2ឬក៏ e + + ក៏បានដែរគឺដូចគ្នាវាស្មើនឹង for loop ដូច for loop គឺវាត្រង់នេះគឺយើងឲ្យអាញ៉ាត់ e បូកបូកហើយអានេះគឺលក្ខខណ្ឌ copy while while របស់យើងគឺលក្ខខណ្ឌរបស់យើងគឺនៅខាងលើវិញហើយបានយើងចំណុចកើនរបស់យើងនៅខាងក្រោមយើងដាក់ e បូកបូកមានន័យថា e កើនម្ដង1អានោះនេះខ្ញុំ auto format ដើម្បីសេរីនេះក៏បានបាច់មិញយើងចង់ដាក់ span ចេញទៀតក៏វាអត់ខ្វល់ដែរគ្រាន់តែថាខ្ញុំដាក់ auto format នេះវារៀប for វិញស្រួលមើលចឹង e បូកបូកដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងដូចវាស្មើនឹង e ស្មើនឹង e បូក1គឺវាដូចតែគ្នាទេគឺមានន័យថាវាយកតម្លៃចាស់របស់ e បូកថែម1ទៀតអញ្ចឹងមើលតម្លៃ e វាຕົកវា0អញ្ចឹងហើយវាបូក1អញ្ចឹងមានន័យថាកើន1អញ្ចឹងនៅពេលដែល e ស្មើ0អញ្ចឹងវាធ្វើការនេះ print e នេះ print តម្លៃ0ហ្នឹងបន្ទាប់មកវាយកតម្លៃ0ហ្នឹងបូកបន្ថែម1ហើយវាត្រឡប់មកឆែកលក្ខខណ្ឌវិញអញ្ចឹងបើបូក1ទៅ e វាស្មើ1អញ្ចឹងវាឆែកលក្ខខណ្ឌអញ្ចឹង e ហ្នឹងវានៅទូចជាងដល់ពេលអញ្ចឹងវានៅធ្វើការនៅក្នុងនេះទៀតបន្ទាប់មកវាយកតម្លៃ e បូក1បន្តទៀតហើយបានវាឆែកលក្ខខណ្ឌរហូតបូករហូតតើតា e ស្មើ10វាខុសពីលក្ខខណ្ឌ e
tôi chừng đo bệnh chứ mà anh bị chụp thực ca để khăn không vào lần chứng dương xạ xạ tay mờ chứng dương bệnh đặt mờ bọt và dương nhưng para đôi nơi dù nấu thọt và nhóm sẽ lại cho anh chứng dương áp lột cầu tèm đỏ chứng đôi xa pha thoái bia xua dương xeo pha lọn chứng dương xeo tổng mắt Arduino programming chứng cho video tìm bắn và lục ok sao tới vì mình upload đây ok à lấy dương upload rồi trái nhanh như tụi mình lịch tập hợp bao giờ ok này cứ vì trình vì rằng chùm đuôn đọc đón bị sôn đọc bằng buồn tập bốn cứ y vì mà đang sôn Isma sơn chứng vi trời dùng mùi nâng lạc hành bỏ kế cư ý tôi chứng đọc bởi xin bài vi tời lạc hành chứng vi thực ca này không nghiệp đi vi thực ca tới vi print đồng lại ý là ý bởi dân cư Isma sơn chứng vi bởi chân đồng lại sơn tổng mốt cư vi chụp Isma đang ý bột mùi chứng miên tháng dột đồng lại sơn nâng bột mùi chứng ý nâng cư vi tục đồng lại mùi đã xa đồng lại à vì tục thử bóng sồn sồn hay bột mùi tiền chẳng bột mùi mà mùi chẳng vì mình thay ý vì tự chập đồng lại mùi chẳng vì từ chai lạc hành ý vì tôi chẳng đọc chẳng vì mùi tôi chẳng đọc chẳng vì thơ ca mà đoàn thiết cứ bị biến đồng lại ý mà mùi hay vì bột mùi tiết chẳng vì bàn phí vì tự bình đặt lạc hành vì tôi chẳng đọc tôi lạc hành chẳng vì trái vì phơi tiết vì print lệch bì là hô bột là hô đo bầm buồn hay vì print là bầm buồn bột mũi tiết đọc chứng đọc vì từ chạy lạc hắn cứ y viết tôi chuyện đọc chứng miền đất hà y viết mà đọc anh chứng viết khô lạc hắn chứng viết chụp thực ca được nông lục là ngày chứng viết đổi phò lục này tập bốn cứ dư chùm được chập đàm ý tập đọc bốn vì bình định lạc hắn hát bật trời lạc hắn vì thời cá hái vì thời cá mùi anh lấy cái lại được nhầm dậy mấy đại y bột bột cứ đợi như thế chứ nhà dân đại y bột mỗi miền là thằng cá mà đòn mùi chứ tôi sinh ra dân đại y bột pí chứ như vì cá mà đòn pí chứ nhầm xà ạp lột mơ mà đòn thiệt ok à lấy dân ạp lột rồi trái dân chân từ mờ chứ cứ vì cá mà đòn pí chứng từ bốn ý cứ bị smart zone chứng bị chạy lạc hành vì tôi chừng đó vì trái vì print làm lại ý smart zone nâng vì print zone và tổng mới vì smart nâng ý smart nâng ý bột pì miền tây thà cho làm lại ý bột pì cứ smart nâng pì chứng bị chạy lạc hành trái lạc hành vì print pì pì đặc biệt bị chụp màu càng rộng chết cứ ý bột pì chứng miền tây thà pì bột pì smart nâng buồn vì tự bình đặt mấy lạc hành trái lạc hành vì thôi mà đang chết buồn việc bột là hô đo bùm vầy việc print vầy hay việc mà bột bì tiết đọc chứng đọc anh ấy việc tu chứng đọc nâng chứng việc khó lệ khán chứng việc chụp thật cả chứng việc thời cả trầm nâng việc thời cả chùm nguồn pram đòn để xa dừng bột bì chứng chứng chọn chùm nội ca chứng chọn đạp vào mạng của anh này là chùm nội chập đại mới dừng đạp xấu như cơ chứng chọn đạp tư mà đó chập đại mới lại bí cơ bán xa cho dưỡng anh ấy cứ lục nắng dương pra nắng trong đã lệ khang này trong ao càng gì bảo dương trong thuê mà đong để khang không nắng ấy chứng lục nắng cứ chùm nuôi chùm này cả thuê cả chứng việc tình hình lệ khang bao giờ chứng lục nắng việc sầm khang này để không program một cứ dương thị trấn cứ dương pra về thành đong mình thả vòi lục vòi phò lục đu và lục à bay nâng chiến trong pra mùi nha các bạn này à lấy dân không phải là nó dân bình định là khăn vào dân đại xa áp bất anh ấy về chọc tên lần này chá chân dân tùm mơ xa mày nghĩa cứ tùm bốn pì pì bì print pì và đó mốc bột pì chết buồn chân bột ban bầm bầy chân biết thật ca tại bùa đó ngay đại xa bị chập bà thầm tròn y xa mà pì chân chân chọn bột bà mãn của anh này chân chọn ai chụm lịch can y với bà mãn của anh này viết đôi tờ for loop này dương mơ for loop bà chân chụm lịch chập đàm với y anh ấy không lấy nhóm sẽ thấy ít chắc chân y nên ít đôi chân như là anh ấy dân tăng nhận ít chân anh ấy ít viết cứ chập đàm với sầu và tỏ mất viết dân đặt lạc hàn ấy chụm lịch can dân đặt y bột bột rồi cơ chân chạy y smile nên y xong tốt anh ấy
x mà năng x bột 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 rồi coi x mà năng x bột muối x bột pi sẽ đổi được không lý các bạn này sẽ tới dần này. Ok, năng cứ lúc năng for lúc cứ việc đổi tất nhiên tới chân nhóm bạn dạy trai tới chân trăm bị đầu phải tốt nhóm năng như vậy đu và lúc mà đòn chân dân ở che lúc từng bay năng máu dân do lúc từng bay năng máu và tốt mốt cứ dân ai trong pra lúc mùi ra các bạn này sẽ tới dân tha cho bạn pra lúc mùi nè chân nhóm bà hai nhật ọc thì từng bay chân sẵn tờ nè đọc thì chỗ chất thì trong vô lục mùi nà pra qua này chân bố nhóm nhóm à xa pra dân cái cứ pra phò lục bần tay bê khá cứ và lục có xâm khăn này bê khá dân là bài pra phò lục ba này cứ dân từ cả pra và lục chân một nhiều vì vì đôi khi nè mến ta ca sẽ xế vì khổ khăn chân không lạc khăn khá dân là bài vô phò lục mà xe ba này dân từ cả phò và lục màu thôi kè mà còn